Hanımlar beyler 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize güzel bir sabah diliyorum. Herkes TV8 ekranları başına çünkü çok ciddi ve önemli bir sağlık problemini konuşacağız bugün. Değerli bir hocam var. Horlama ve uyku apnesini konuşacağız. Bence özellikle çiftler bu konuda çok rahatsız oluyorlar. Odalarını ayıranlar, her şeyi deneyip çözemeyenler. İşte bir takım ilaçlar kullananlar. Bence herkes TV8 ekranları başına. Değerli bir hocam var. Kulak, burun, boğaz hastalıkları ve baş boyun cerrahisi uzmanı. Operatör doktor Ferhat İlen şu anda yayın konuğum. Hocam artık açıklık getirin. Artık. Sizinle çok güzel programlar yapıyoruz. Evet. Her zaman estetik konuşuyoruz, yüz germe konuşuyoruz, burun ameliyatları konuşuyoruz. A'dan Z'ye baş boyunla ilgili her şeyi. Horlama ile uyku apnesi arasındaki fark nedir? Mesela her horlayan uyku apnesi midir hocam? Onu nasıl anlayacak kişi değil mi? Hangi belirtileri? Hemen buna açıklık getirelim. Lütfen. Horlama bizim hava yolu obstrüksiyonu dediğimiz hava yolundaki darlıklara bağlı olarak ortaya çıkan sestir. Uyku apnesi ise uyku esnasında nefesin durmasıdır. Uyku apnesi esnasında nefes durur. Nefes durunca oksijen satürasyonu yani kişinin kanındaki oksijen miktarı düşebilir. Bayağı saturasyon düşüyor yani. Saturasyon düşüyor, ciddi seviyelere düşebiliyor. Zaten apne ciddi bir sorundur ve uyku apnesi yaşayan kişileri zaten gün içerisinde görünce onları anlarsınız. Onların bir uykulu halleri vardır, yorgundurlar, göz altları çökmüştür. Kendi belli eder o insanlar. Onların tedavi edilmesi gerekiyor. Uyku apnesi olanın kesinlikle tedavi edilmesi gerekiyor. Horlama da uyku apnesinin uyarıcısıdır. Horlama başladığı zaman o zaman apne olacağım diye yavaştan tedavilere başlamak gerekiyor. Peki hocam uyku apnesi yalnızca uyku kalitesini mi etkiler yoksa genel sağlık üzerinde de ciddi sonuçlar oluşturabilir mi? İkisi de. Uyku kalitesini tabii ki etkiler. Remmem hak göre değil mi hocam? Uyku evreleri kesinlikle yorgun uyanıyor bu insanlar. Yorgun uyanır. Bu insanlar dinlenmezler. Bu insanlar gece yeteri kadar oksijen alamadıkları için, dokular beslenemediği için başka sağlık sorunları ortaya çıkacaktır. Bu sadece tabii ki de bu büyük bir sağlık sorunudur. Çünkü kalp hastalıklarına yatkınlık olacaktır. Metabolik sendroma yatkınlık olacaktır. Diyabete yatkınlık olacaktır bu kişilerde. Çünkü böbrek bütün hastalıklara yatkınlık olacaktır. Çünkü bu dokular beslenmiyor. Dokular beslenmiyor, iç organlar değil mi? İç organlar beslenmiyor. Oksijen azalıyor. Tabii ki oksijenle besleniyor dokularımız. Oksijen ve su. En temel iki yapı taşımız hep söylüyorum. Oksijen eksik kalınca ne olacak? Bunların hepsi uzun dönemde problemler yaratacak. Bu konularda alert olmamız gerekiyor. Çiftler dediniz ya bu noktada hemen uyarıp onu tedaviye götürmesi gerekiyor. Odaları ayırmak bir çözüm değil mi? Odaları ayırmak tabii ki de çözüm değil yani. Yani Bunun için herhalde çift orada olmuyor horlasın. insanlar. Orada horlamaya devam etsin, ben burada uyuyayım. Ama bu tabii ki de yaşanıyor böyle şeyler. Özellikle yaz dönemi geliyor. Bunları tetikleyen faktörler var. Mesela hocam, uyku apnesinin tanısında hangi testlerle, bir de tabii onu da konuşacağız. Neler tetikliyor? Bunları tetikleyen örneğin kişinin işte yaşam tarzı, sigara kullanması, beslenmesi, kilo çok önemlidir. Çünkü biz kilo aldığımızda sadece dışarıdan görüntümüz yağlanmıyor, iç organlarımız yağlanıyor. İç organlardaki yağlar da uyku apnesine ve horlamaya yatkınlık sağlıyor. O yüzden uyku apnesi de, horlama tedavisi de bir branşın yaptığı bir tedavi değildir. Kulak, burun, boğazın tek başına tedavi ettiği bir şey değildir. Göğüs hastalıkları vardır, bunun içinde endokrinoloji vardır, gerekirse diyetisyen, beslenme ve diyetetik uzmanlığı vardır. Bunların hepsinin bir arada çalışması gerekiyor. Uyku apnesinin tedavisini yaparken. Örneğin kişi alkol alıp uyuyorsa o kişi kesinlikle horlayacaktır. Çünkü kas gevşetici kullanıp uyuyorsa o kişi horlayacaktır. Bunu horlamayı tetikleyen faktörlerdir. Çünkü gevşemiş kaslarda obstrüksiyon, hava yolu daralması daha sık meydana gelir. Bunu bir tetikleyici faktör olarak söylüyoruz. Hemen teste geçeyim. Uyku apnesinin testi çok önemli çünkü uyku testi polisomnografi dediğimiz uyku merkezlerinde yapılan. Uyutuyorlar değil mi evet, hocam? orada uyutuyorlar. Belli elektrotlar bağlanıyor ve bu elektrotlarda uyku dalgaları ölçülüyor. Bu bize çok fazla bilgi veriyor. Zaten tanıyı bununla koyuyoruz. Kesin tanıyı koymamız için uyku testi yapmamız gerekiyor kişiye. O uyku testindeki
apne hipopne indeksine bakıyoruz. Bu ne demek? Kişi uyurken nefesi kaç defa Gidiyor. durdu ve durduğunda daha sonra oksijen satürasyonuna bakıyoruz. Oksijen satürasyonu hangi seviyelere düştü? Ne Biz kadar burada düştü? işin ciddiyetini anlıyoruz. Çünkü biz bu kişinin sadece hava yolundaki darlığı açalım mı, yoksa bu kişiyi belki de oksijen destek cihazlarına önermemiz gerekiyor. Artık bu işi hangi noktada tedavi etmemiz gerektiği konusunda bize çok bilgi veriyor. Bence bu çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Herkes bu konuda bilinçlensin. Çünkü üzücü haberler alıyoruz, sonuçlar Çok, alıyoruz. çok. Bunlarla ilgili de belli süreçler yaşıyoruz. Kişiler bu konuda bilinçli olurlarsa ve tedaviden korkmasınlar. Tedavisi, cerrahi tedavisinden bahsedeyim. Evet, cerrahi tedavisi nasıl hocam? Hızlıca oraya gelelim. Yaptığımız farklı tedaviler var. Bunun hangi bölümde olduğuna bağlı. Kişinin küçük dilinde, dil kökünde, yumuşak damağında mı sarkma var? Önce bir muayene ediyorsunuz. Önce bir muayene ediyoruz. Çünkü dil kökündeki horlama yapılacak işlemle yumuşak damaktaki horlama yapılacak işlem birbirinden farklı. Bu kişinin burun tıkanıklığı mı var? Çünkü burun tıkanıklığı olan kişi burundan nefes almıyorsa ağzından nefes alıyordur. Bu kişi horlayacaktır. Bunları bir çerçevede oturtup daha sonrasında tedavi planlamasını oluşturmamız gerekiyor. Çünkü cerrahi tedavisi kolay değil bunun. Kolay değilden kastım ameliyat sonrasındaki süreçte beslenirken hastaya özel bir beslenme, yumuşak beslenme veriyoruz. 10 gün boyunca belki boğazında dikişler oluyor. O dikişler ağrı yapabiliyor. Islak bölge, mukoza. Evet, özellikle kişi sigara içiyorsa o dikişler iyileşmiyor. İyileşmez. O yüzden sırf sigara içtiği için bu ameliyattan kaçan kişiler oluyor. Çünkü sigarayı bıraktırıyorsunuz galiba. Sigarayı ben kesinlikle içirmiyorum. Evet. Hatta içecekseniz ameliyat olmayın diyorum hastalara. Direkt. Çünkü bizim orada attığımız dikişler ya o kadar özenle o kadar dikiş atıyoruz. Ağız içerisinde bir sürü dokunun yerini değiştiriyoruz. Ama o sigaranın içindeki duman girip bizim yaptığımız bütün Her işi şeyi mahvediyor. Çok O yüzden de o konuda uyarıyorum hastaları. Yani bu tedaviden kaçmamaları gerekiyor. Estetik konuşurken bu kadar ciddi konuşmuyordum. Yok tabii Bu- doğru ama buraya hocam girmiyordum. yani madem girildi bu Evet. işe o zaman Bunu bir konuşurken sigaraya yenilmeyeceksin. bir sigara yenilmeyeceksin. Bu ameliyattan ya da bunun tedavisinden kaçmamak gerekiyor. Çünkü gerçekten hayatın her alanını olumsuz etkiliyor. Kişi hayat başarısından, gün içindeki aktivitesinden her alanda etkileniyor diyebilirim. O yüzden bence çok alert olunması gereken bir konu. Peki burun tıkanıklığı uyku apnesini nasıl etkiler? Burun tıkanıklığı, o da bizim alanımız işte. Sizin Bizim en alanınız. sık yaptığımız operasyonlardan Tabii. biri. Hocam genelde siz burun tıkanıklığı için ameliyatı yaparken küçük de bir dokunuş yapıp güzelleştiriyorsunuz. Evet, biz burun estetiğini de yanına koyuyoruz genelde burun Minik bir tıkanıklığının. şey böyle bir Evet. dokunuş. Ama dediğim gibi burun tıkanıklığı çok önemli. Siz de bu konuda bence çok tecrübelisiniz. Pilatesten dolayı söyledim. Evet hocam, Nefes çok egzersizlerinden kıymetli. dolayı. Burundan alınan nefesin kalitesi her zaman söylüyorum. Gerçek nefes odur. Kişinin burundan nefes alması gerekir. Burun tıkanıklığı olan kişinin ilk yapması gereken burnunu tedavi etmesidir. Horlama cerrahisinde de bizim ilk tedavimiz burunu açmaktır. Daha sonra diğer operasyonları tedavi planına koyarız. Eğer çok bir kere de hepsini planlamadıysak, ciddi bir operasyon düşünmüyorsak, aşamalı bir tedavi gidecekse ilk aşaması burun tıkanıklığının giderilmesidir. Çünkü burun tıkanıklığı olan kişi ağızdan nefes almak zorundadır. Bu da zaten kalitesiz bir nefes almayı tetikleyecektir. Kişiler mesela şu an ekran başında bir egzersiz yaptıralım biz onlara. Burunlarından yavaş yavaş bir nefes almaya başlasınlar. Alsınlar, versinler. Al nefes, ver nefes. Nereye Al kadar nefes, ver. dolduruyoruz? Evet, nereye kadar dolduruyoruz? Sonra bir de bu nefesi durduk, bir de ağızdan alalım. Bakın şuraya kadar Yok, orada geldi. tıkanıyor, kalıyor. Yani bir kere ağızdan alınan nefes akciğerlerinizin bazallerini, tabanını doyurmuyor. Oralara bir de hocam gitmiyor. çok ağızdan nefes almak boğaz enfeksiyonlarına sebep oluyor. Boğaz kuruluğu yapıyor, Boğaz ağız kuruluğu, kokusu ağız kuruluğu. yapar, dişlerde problem meydana gelebilir, enfeksiyonla yatkınlık yapar. Nefes burundan alınır diyelim. Nefes, Kapatalım. evet, aynen öyle. Burnumuzdan güzel nefes alıyoruz, ağzımızdan veriyoruz. Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Güzel bir Çok konuydu. sağ olun. Bugün bu ciddi bir sağlık problemi. Birçok şeye değinmeye çalıştık. Tabii ki de Evet, eksiklerimiz yetiştirebildiğimiz oluyordur. kadar. Ama tekrar geldiğinizde bir üstünden geçeriz. Bir kez İnşallah. daha yaparız. İnşallah. Güzel bir konu.
Ağzınıza sağlık. Çok, Çok teşekkür teşekkür ederim. ediyorum. Hanımlar beyler 8'de sağlık en doğru sağlık bilgileriyle devam ediyor. Hemen geri geliyorum.